Halo guys, sama saya Felix dan balik lagi di Gadgetlix. Dan ini adalah Vortex Series GT8, keyboard dari Vortex Series yang lumayan nge-hype dan banyak yang beli, meskipun ada miskom di marketing gasket poundnya. Apakah produknya emang masih tetap bagus atau emang jangan-jangan pakai pesugihan? Mari kita bahas. Ya, GT8 ini adalah keyboard mekanikal pertama saya, dan rencana bakalan saya mod. Dan sambil nunggu budgetnya ada, jadi saya pakai tanpa di mod. Dan inilah review saya terhadap Vortex Series GT8 tanpa di mod selama 1 bulan pemakaian. Cuma sebelum itu, buat kalian suka video seperti ini, bisa kalian like dan subscribe. Dan bisa kalian komen untuk kritik atau ya, sebelum itu buat kalian suka video seperti ini, bisa kalian klik subscribe dan tombol loncengnya biar nggak ketinggalan video-video terbaru dari Gadgetlix. Share juga ke teman-teman kalian dan minta like-nya ya. Ya, lanjut kita ke first impression ya. First impression, keyboard ini bener-bener kelihatan banget kalau ini keyboard budget. Ada beberapa hal yang dipangkas untuk bikin keyboard ini jadi lebih terjangkau harganya. Yang pertama, kesan budgetnya dimulai dari packagingnya. Ini packagingnya sederhana banget, cuman kardus biasa yang di printing pakai tinta hitam. Isi boxnya juga apa adanya, cuman keyboard yang diplastikin, kabel USB-A atau Type-C yang braided tapi belum coiled, kemudian ada kartu garansi dan panduan, terus ada switch dan keycaps spooler, tapi gak ada switch atau keycaps cadangan. Switch juga jadi salah satu sisi cut cost-nya, karena di harga segini dia masih pakai Outemu, dimana kompetitornya udah ada yang pakai Gateron. Untuk keycaps ya juga masih berbahan ABS, dimana kompetitor udah ada yang pakai keycaps PPT dari sub. Tapi selain itu, menurut saya keyboard ini ada value-nya. Di harga 780 ribuan kita udah dapet keyboard yang PCB-nya udah south facing. PCB south facing itu maksudnya lampunya di bawah atau ngadep selatan. Bedanya sama PCB north facing itu atau yang lampunya di atas adalah di bagian interference, dimana PCB north facing itu ada keycaps yang bertabrakan dengan switch. Biasanya terjadi kalau pakai keycaps dari profile, dan profile keycaps lainnya sih harusnya aman ya. Nah, kalau PCB south facing ini harusnya udah aman dari interference. Cuma kalau saya ada salah, bisa kalian komen di bawah. Oh iya, dan juga PCB udah kompatibel ke semua jenis switch dari Tweak, Gateron, Durock, Gezo atau apa gitulah. Pokoknya ini udah support. Yang udah pasti adalah Outemu karena udah dipakai di sini. Cuman PCB south facing ini tetap nggak sempurna, karena dipindahinnya lampu backlit ke bawah itu, otomatis lampunya jadi redup, dan fontnya juga jadi kurang terlihat dengan jelas. Dan juga pas kita make, bukan fontnya kelihatan, malahan kita yang kesilauan karena kena lampu backlit-nya. Jadi kalau kalian mau lihat fontnya yang lebih jelas itu, mesti bener-bener ngadepnya itu ke atas ya. Lanjut ke poin-poin menarik berikutnya, di harga segini kita juga udah dapat keyboard yang punya triple connection, yaitu Bluetooth 5.0 up to 3 device, terus ada wireless dongle 2,4 GHz, dan juga ada mode wired atau pakai kabel. Dan juga ini karena wireless, jadinya ada baterai di dalam keyboardnya yang kapasitasnya 2200 mAh. Ya, lanjut. Untuk build quality-nya ini lumayan bagus, meskipun dari plastik, tapi ini beneran solid banget. Justru kesan pertama saya pas megang keyboardnya ini lumayan berat ya, karena beratnya sendiri tuh hampir 1 kilo, tepatnya di 927 gram. Saya coba flex keyboard ini dan ternyata tetap aman, diketok-ketok juga kokoh, dan katanya udah include EVA platform dan case foam. Cuma saya belum berani buka dalam mana karena nyali saya belum siap ya. Ya, lanjut. Untuk keyboard lewatnya ini 75% exploded, yang desainnya tuh mirip kayak Kidos NJ80 ya, dimana Kidos NJ80 itu harganya lebih tinggi. Cuma pasti kualitasnya harusnya lebih beda ya, lebih bagus lah daripada ini. Untuk dimensinya 32,5 x 14 x 3 cm. Kalau kalian mau yang lebih kecil, ada juga varian GT6 yang 65% layoutnya. Di sisi atas yang jelas ada keyboard dengan layout 75% exploded, jadi jaraknya lebih renggang daripada yang non-exploded.
dan ada knob untuk naikin turunin volume sesuai tren keyboard zaman sekarang. Dan juga udah pasti ada lampu RGB backlit-nya yang bisa diatur lewat software. Samping kanan kiri nggak ada apa-apa. Samping depan ada printan logo Vortex Series. Sisi belakang ada port USB Type-C untuk ngecas. Dan sisi bawah ada 2 level stand, tempat penyimpanan receiver USB dongle yang agak rawan jatuh ya kayaknya. Terus ada tombol on off untuk mode wirelessnya, dan udah dikasih rubber fit di ujung keempat sisinya. Nah, lanjut ke baterainya. Seperti yang saya bilang tadi, ini baterai 2200 mAh. Bagaimana untuk ketahanan baterainya? Untuk di mode Bluetooth plus backlit nyala, kurang lebih itu pemakaian saya tuh 7-8 jam per hari. Tahannya cuma 3 harian. Kemudian untuk ketahanan baterai di mode Bluetooth tapi nggak pakai backlit, ini lumayan jauh sih sama yang pakai backlit ya. Di 11 harian kurang lebih. Salah satu upaya untuk menghemat baterai dari keyboard ini adalah kalau nggak dipakai beberapa menit, dia akan sleep sendiri. Dan kalau nggak salah 30 menit ke atas dia akan deep sleep. Jadi mesti 2 kali klik baru dia connect. Untuk indikator baterainya ada di backlit control. Nah, backlit control akan warna merah kalau baterainya udah sisa 20% atau udah low bat. Kemudian backlit control akan warna hijau kalau lagi dicas. Sayangnya lampu indikator baterai nggak bisa dimatiin kalau lagi ngecas. Kecuali kalau udah full atau lagi nggak dicas, dia bakal mati atau ke mode lighting. Untuk pengecasannya dia pakai kabel USB Type-C yang dikasih dari packagingnya, dan bisa pakai kepala charger 5 volt 1 ampere. Tapi saya bertanya ke pihak Vortex Series apakah boleh dicas pakai port USB laptop. Ternyata boleh-boleh aja. Bahkan lebih direkomendasikan pakai port USB dari laptop. Selain bisa sekalian dipakai, kalian juga udah nggak usah beli adaptor lagi kan. Jadi lebih hemat lah. Nah, untuk waktu ngecasan ini emang lumayan lama ya. Kurang lebih 4-5 jaman karena memang 5 watt doang. Untuk baterai 2200 mAh, saya rasa sih emang agak lama ya. Jadi wajar-wajar aja. Cuma positifnya kalian masih bisa pakai keyboard ini sambilan meskipun pakai kabel ya. Gak kayak mouse Apple yang portnya di bawah, jadi kalau lagi dicas itu unfaedah. Ya, lanjut ke user experience-nya. Pertama, untuk layoutnya saya lumayan suka sih yang 75% karena ada tombol tambahan di functionnya yang saya butuhin. Karena saya juga bisa pakai keyboard laptop ya. Terus, untuk feeling ngetiknya menurut saya ini lumayan oke sebelum di-mod. Tapi, dengan catatan dari sudut pandang saya yang awam banget dengan mechanical keyboard ini, dan biasanya pakai keyboard dari laptop doang. Ya at least masih bisa lah buat ngetik ya daripada cuma dapat barebone doang ya. Ya, saya pilih switch yang Autoemu Brown, yang tactile. Dan saya nggak nyesel sih milih Autoemu Brown, karena dari sisi feedback dia dapat, dan dari suaranya dia juga nggak berisik-berisik amat ya, nggak seberisik switch blue. Oh ya, buat kalian yang mau denger sound testnya, bisa kalian dengar setelah ini. Yang saya keluhkan cuma ada di noise-nya, yang mungkin namanya ini pink noise itu ya. Jadi para switch-nya itu kayak suka bunyi kalau dipencet agak asar, dan itu lumayan kedengeran. Ya, jadi pennya itu kayak ada suara-suara getaran-getaran gitulah. Dan juga di unit yang saya dapat, ada satu switch yang sedikit bermasalah. Dia itu suka nggak ngedetect kalau dipencet ya. Udah berkali-kali dipencet pun dia masih nggak detect. Tapi ya enaknya mechanical keyboard, jadi kita tinggal ganti switch-nya aja, beres. Terus untuk jarak antar hurufnya, mungkin saya memang perlu adaptasi, karena menurut saya ini agak kelebaran ya. Dengan keyboard yang dari laptop, ini lebih lebar jarak antar hurufnya.
jadi mungkin butuh adaptasi dari keyboard laptop ke keyboard mechanical. Kemudian untuk stabilizer dia udah di loop, dan loopnya lumayan banyak. Untuk rattle-nya menurut saya sih nggak terlalu berasa ya, lumayan minim. Cuma stabilizer ini masih agak goyang-goyang ya. Untuk perpindahan mode koneksinya itu lumayan smooth. Untuk mode Bluetooth, kalian tinggal pencet FN sama huruf FN sama 1, 2, 3 untuk 3 device, FN sama nomor 4 untuk mode wireless dongle, dan FN plus 5 untuk mode wired atau pakai kabel. Untuk mode wirelessnya dari Bluetooth maupun dongle, delaynya menurut saya sih ini minim ya, hampir nggak ada delay. Mungkin ada sih, tapi dikit banget sampai saya nggak kelihatan. Keyboard ini juga punya software, untuk linknya nanti saya kasih di deskripsi di bawah. Untuk UI-nya sih standar ya, kayak UI software keyboard lokal pada umumnya. Terus fitur-fiturnya bisa custom function key, terus buat ngatur mode lighting yang banyak banget variasinya. Terus ada makro, dan terakhir paling bawah ada menu buat ngecek update softwarenya sama pilihan bahasa. Dan terakhir, keyboard ini support macOS meskipun dia nggak dapat keycaps untuk macOS. Jadi kalian mesti nambah budget lagi buat ganti keycaps, atau mungkin kalian bisa pakai ini aja gitu, tapi softwarenya pakai software yang macOS. Ya, kesimpulannya, saya sekarang tahu kenapa Vortex GT8 ini banyak yang beli, sampai 1000 plus kalau nggak salah. Dengan harga 780 ribuan, kalau nggak diskon, kalian udah dapat keyboard yang udah south facing, triple connection, desain trend 2022, dan build quality yang solid banget. Buat orang awam kayak saya yang biasa pakai keyboard laptop, keyboard ini sebenarnya nggak perlu di-mod, udah oke banget. Sepengalaman saya sebulan makainya ya. Menurut saya kurang lebih Vortex Series GT8 ini kalau di dunia permobilan tuh kayak varian trondolnya lah, varian terendah. Jadi kalau mau dimodif ya tinggal beli pretelan-pretelannya aja dari tipe yang lebih tinggi. Sama kayak GT8 ini, kalian bisa ganti pretelan-pretelannya kayak keycaps dan switch. Misalkan kalian belum puas dengan defaultnya, keyboard ini juga potensial buat dimoding. Dan saya juga mulai tahu salah satu alasan Vortex Series buat ngasih keycaps dan switch yang apa adanya lah, yang seadanya aja. Misalkan saya yang pemula di mechanical keyboard, dan saya mau mod keyboard, cuma budget keyboardnya doang, itu harus di bawah 1 juta. Jadi beli keyboard ini, dan pelan-pelan nabung buat beli switch sama keycaps. Nah, sambil nabung itu kita masih bisa sambilan pakai keyboard ini, pakai keycaps dan switch bawaannya. Habis tabungannya cukup, gantilah itu keycaps sama switch. Dan keycaps sama switch yang bawaannya itu kan otomatis juga nggak dipakai kan, dibuang. Jadi buat apa Vortex Series ngasih keycaps dan switch yang bagus, tapi ujung-ujungnya juga di mod atau nggak dipakai gitu ya, kan mubazir. Kesimpulan akhirnya, Vortex Series GT8 ini recommended buat orang yang pertama kali terjun di dunia mechanical keyboard dan mau nge-mod keyboardnya sendiri kayak saya. Rencananya saya juga mau modding keycapsnya sama switchnya, cuman tunggu budgetnya ada gitu ya. Dan keyboard ini nggak recommended buat kalian yang pengen mechanical keyboard yang terima beres setelah beli, karena masih banyak keyboard lain yang abis terima keyboardnya itu langsung beres, jadi nggak usah di-modding lah maksudnya. Tapi ya kalian mesti nambah budgetnya juga, kecuali kalau kalian nggak berekspektasi apa-apa. Itu aja sih review saya terhadap Vortex Series GT8 ini. Buat kalian suka video seperti ini, bisa kalian klik subscribe dan tombol loncengnya biar nggak ketinggalan video-video terbaru dari Gadget Leaks. Share juga ke teman-teman kalian dan minta like-nya ya. Makasih sudah nonton dan sampai jumpa di video selanjutnya. Dan tungguin video untuk modding Vortex Series GT8 ini.